қайырлы күн, достар, қалдарыңыз қалай? Тоқтай тұр, сен қай жерден көрдің мен еркектерге жабысып жүргенімді? Айтып беретін болсам? Сен сөздеріне жауап бер. Менде доказательство бар, бәрі бар менде. Өзіңнің сонда жеңілтек екеніңді бәрі біледі, сенің сыртыңның да айтып жүр. Қыздардың бәрі біледі. Жалпы сен өзің сондай адамсың ғой? Да, менің фигурам бар. Мен просто ұрысқа жоқ адамын, мен табиғатым ондай емес, сіз сияқты. Көкпет емеспін. Мен бала жаны, мен бұл сияқты емеспін. 29-30-қа келіп алып мен анда көкпеттеніп ондай. Ерсі қылыш жасайтын ондай қыз емеспін. Посмотри, маған қарай, өзіңе қара. 23 демін. Ой, бұл. Маған қарай, өзіңе қара. Сізге қарасам, мен жеңілтек адамдарды. Мен жеңілтек. Мен сексуальныймын, если чо. Саған қарағанда. Бойың ұзын, не түрің жоқ, не фигурың жоқ. Сіз сияқты сексуальны болғаннан гөрі адам болып қалғаным жақсы. Мен адаммын. Еркектерге жабысып, әр еркектің соңына ергенше, әр еркекті мен осы жасқа келіп, мен көргенімді айтам, мен сырттан әңгіме айтпаймын. 28 жасыңа келіп, көріп жүрмін қанша еркектің. Сен мені көре алмайсың, и все. Сен мені көре алмайсың. Керек едің сен маған. Еркектердің соңынан ерген қыз осындай болады. 28 жасқа келіп, неге байға шықпай жүр десеңіздер, осы қыздан үлгі аласыздар. Осы қыздан біле аласыздар. Неге байға шықпай жүр? Жеңілтек екен, келесі жолы білеміз. Сау болыңыздар.